Meeraq ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timmiaatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tutukarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Tatiti. Hej, Kajo. Hej. Hej. Kajuaraq. Hej, Kajo. Ja. Aamma ilissi hej. Hej. Aamma una. Ujuut. Ujuut. Aju, aju. Aju. Bum. Nå, ullumikkut. Ila, Kajuaraq suli nasani atorujoorpaa. Ajunngilaq, ila, Kajuaraq. Ila, ajornanngilaq. Ja. So. Immaqalu Kajuaraq nissiaraasoq. Ila. Skuffimi arlaannik ikisinikuuit? Takussavarput. Aa, ia, ikisisimavoq. Tumu. Atuagaq. Qitsuk torvafjalimi. Norgemiut juullimi oqaluttuat. Nå? Oh. Ia. Juullisiulaassaagut. Aammami ajunngilaq imaallaat uuma nissimaannasaa. Tulluarpoq. Tulluarpoq. Suu, ila. Tassa juulli qaangiutereermat pinnersakkat piiarnikuuagut. Aamma juulli ulloriaapeqaat. Nå, una tusalaassavarput. Qaa, takutigu. Maannalu atuagaq atuagassara ateqarpoq Qitsuk Dovrefjeldimi, Norgemiut juullimi oqaluttuaat. Kalaallisuunngortitsisoq Peter K.S. Heilmann. Qangarsuarooq Norgep avannaani Finnmarkimi angutip nanorsuaq pisaraa. Taannalu Danmarkimi kunngimut tunissutigiartorlugu aallarpoq. Ingerlagami taamaalluni juulliaqqami qaqqartooq Dovrefjeld anguaa. Tamaani illu takugamiuk iserfigaa, tassaniipporlu angut Halvorimik atilik, taannalu qinnuigaa nanoq ilagalugu illuani sinikkumalluni. Ajuusaaraluarpugut, angut oqarpoq. Kisianni unnuaru illutsinni sinitsitsisinnaanngilagut. Tassaana juulliaqqami unnukkut torulli illutsinnut isaasaramik. Taavalu uagut qimaalluta aniasarpugut silaannarmiiginnartarlutalu. Aa, angut oqarpoq. Allami patsiseqanngikkuit uannut illu atukkiutiinnarsinnaavat. Nanoq kissarsuussuup ataaniissinnaavoq, uangalu ineeqqami sinissinnaavunga. Illumi sinikkumalluni uteriiserpallaaleqimmat kiisa Halvorip akueriinnarpaa. Taava illup inui anianialerput. Aniatinnatilli torullit isernissaannut sunannguaq tamaat piareersaqqaarpaat. Nerisassat tamalaat nerrivinnut ilioqqarpaat, qaqorteqqasut, aalisakkat, pølsit nerisassallu mamarunartorpassuit allat. Suut tamarmik piareermata Torullit qaqqamit aterlutik isaapput. Ilaat angisuupput, ilaallu mikisuullutik. Ilaat takisuunik pamioqarput, ilaalli pamioqanngivipput. Aamma ilaat assut qingakkaapput. Taanna qanerrisilerput imigassatillu aarloruttarlugit. Tassami nerisassat tamaasa usserpaat. Taamaalluni torulliaqqat ilaata nanorsuaq kissarsuussuup ataaniittoq takulerpaa. Taava Pølsi ajassaammikka pivaa nanorsuarlu orneriarlugu sigguanut Pølsi tutsippaa suaarlunilu: Qitsuuk, pølsitorusuppit? Taava nanorsuaq qatimaajutigaluni nikuippoq torullillu tamaasa angisuut mikisullu silamut qimaatillugit. Tullianik juulliarartoq Halvor orpippassualiarpoq juullimut qisussaminnik ulimajartorluni. Tassa torullit aggissangatikkamigit. Qisunnik ulimaruttulersoq orpiit akornannit suaartarpalulerpoq: Halvori, Halvori! Aap, Halvor suaarpoq. Maaniippunga. Qitsuk angisoorsuaq suli ilissinniippa? Aap, ilaana, Halvori suaarpoq. Taaka illutsinni kissarsuussuup ataaniippoq. Aamma massakkut arfineq-marlunnik piaraqarpoq. Piararsuilu anaanaminnit suli anginerupput ersinarnerullutillu. Aa, ajoqaaq, taava kingorna pulaassanngilatsigit, torulleq orpiit akornanniit suaarpoq. Taamalu oqarnini torullip eqqortippaa, tassami kingorna torullit Halvorikkunnut juulliaqqami neriartoqqinngillat. Qitsuk. Kira qitsuunngilaq. Naameerpoq aamma Kaju imaappoq. Uffa. Nun. Ila. Illit allarsuaq. Sani nanoq. Tassami. Aamma assigiiusarput nanorlu allarsuarlu. Qalipaataa taavalu sumiittarneri ila. Taava illit immaqa nunatsinni allarsuani kisimiippit? Ila. Nunatsinni. Ila soorlu nunani allani uumasuusivissuaqartarpoq zoologisk have. Sumaana soqinngilagut. Kajullu nanoq takunikuuiuk? Wow. Aammami juullimi angakkuaratta katappapapuppa nakaalititeq. Taanna. Aap. Ila, ja. Nakaalitipulilata tammaratta. Taava Kaju uteratta maaniinngitsoq sunaaffa kanataliarsimasoq allarsuit allarnngillat. Nuannisarpit taakaniikkaat? Juullimi pilluaqqujartupallalaarlugu. Ila. Atuagaq una nuann. Ila. Torullit. Ilapajui? Qingakkaarujorujorujo. Ilai mikisut, ilai angisut. Nerisut. Aa, illit taakku nuannarinerpaavigit? Pølsitorusullutik. Aamma Kajup nuannarisaa nerini ila. Ila. Suu. Taava nanoq qitsuummitaajoq. Ila aamma takorluulerlugu qitsuuteqaramik Halvorimik immaqa ateqarpoq. Angut taanna. Ila. Qitsuuteqaramik piarartaarsimasoq arfineq-marluk. Suli uanga anginerit. Uffa nanoq. Nannut. Aammaluunniit qitsuusoralu. Illit arlaannik taamatut kukkunikuuit uumasumik? Joo, immaqa allarsuaq nanummik taajorlugu. Aa, immaqa meeraallunga. Nanoq, immaqa. Nanoq, nanoq. Uffa sunaaffa allarsuusoq. Sunaaffa Kaju. Kaju. Nå. Qeqertakkami aamma isiginnaalaarsinnaagaluarpoq. Aap, sunatoq? Illit suna isiginnaarusuppit? Giitikkut Carstenilu isiginnaaqatit. Carsten, una tusaalaariaruk. Ja. Gitte, tusaalaaruk. Kaa. Kaa. Imatut. Ila torrak. Ilumut. Massakkut uanga. Taamatut torrak. Uangali. Torralaarsuaq. Ja. Tusaakit apittut nuannersumik kikkunuku taakku. Carsten! Blokkimi najugaqarpoq 5. salimi pikani kammaginerpaasara. Ilumoqqinnaq Gitte. Taanna kammaqarpoq. Kinami taavana apalaassagaluarpaanga. Gitte! Illunnguamik isooqaliapput tuli qaapalaannga. Carsten aappillertipparma. Oorpimmi maani illuuteqarpugut. Nammineq sanaaq maaniippullu. Stiffi Bobby Bashimaq Frans kusanarpallaanngikkaluarluni nuanneqaaq. Ikinngutigiit nuannernerpaaq. Tamannguarlugu. Ikinngutigiit nuannernerpaaq. Nuannernerpaajuarmi taanna. Ilumut. Alunnguit! Aap, tamassa Carstenip Gittellu allakkanik nakkaatitsiviannut ullumikkut ullutsialassuaq. Aap, Gitte ajornaqaanga qiimanermut nuannaarulorpunga. Uangattaaq, kisianni aamma taamarsuaq nuannaarulunngikkaluarpunga. Kisianni ajunng? Uangarsuaq ajornaqaanga nuannaarnermut avaalaartarusullunga. Imaluunniit arlaatigut anisillugu. Uleqattaarlunimi uanga nuannaarluinnarnerit tamaasa taamaaliortarpunga. Isuma pitsak. Ja! Ajunngilatit. Nå! Uleqattaarneq nalunarpallaaqaaq. Hej, ilikkannut kilaappallaaqaat. Pi, taavami nalinginnaasumik ulinneq. Tassani talitit atortariaqanngilaq. Tassami atorpallaarnagit. Taamaaliullaqqittorujuuvunga. Ulikkattaaq. Aap. Aap, okay. Piareerpit? Aap. Ei, taamarsuunngitsormi, Carsten. Ei, niaqora. Sianigilaarit. Ei. Niaqorsuaralaama portorsuuvoq. Naa! Kiisa nuannaarunnaarpunga. Aap, uanga aamma. Hov? Hej, Musti. Halaj. Arraa, kamappasingaarassi. Tassami qiimarulooraluaratta. Gitte uleqattaarnissamut ulikaqattaarnissamilli isumassarseriasaarmat. Suna tamarmi ajutumeeqattaaginnalerpoq. Aammami tamanna taamaaliornissamik anisaqanngivippoq. Soormi nalunnginnaasunngorami qummut pisseqattaalaaginnarussi imatut ammut qummut ammut qummut ammut ajornanngitsuarsuuvoq. Iluaallak. Qiimmaallak. Sukkasuumik. Sukkasuumik ammut qummut ammut qummut ammut qummut. Pissigit. Ammut qummut ammut qummut ammut qummut ammut qummut ammut qummut ammut qummut ammut qummut. Hov. Taannalu nalorsaatigaara. Naa, aa. Naa, aa, kaassassuk. Aajuku, Lars, uanga ingerlavunga. Naa. Carsten, iluamik. Bye, Musti. Sussarsuaq, Carsten. Qummukaqiinnarit, maskiina ikissavara. Nuannaaqilissavutit. Aa, ilivagaajuk, Gitte. Aap, aap. Takussavat. Takuk. Hej Carsten Gittelu. Uinniarsorneq ilikkarusuppara. Gitte! Aap? Tassaavissuaq! Isumagissaarluinnaraanni uinngiarsorujoortoqarsinnaavoq. Naamik annerpoq. Ilaa, ilumut, torrak. Aap. Kisianni uanga uinngiarsorsinnaanngilanga. Illit nalunngiliuk qanoq? Aap, soorunami. Aamma ima ajornanngitsigaaq. Carsten, nipigippallaanngilaq. Aamma qitserartuivutit. Uinngiarsarneq nalunngilluinnarpara. Aa, Bobby. Taavami ilitsersuussinnaanngilitigut Carstenilu? Aa, tassami imatut iliunnassaasi. Aa, iluatsittuaannaraluarpara. Aa, ilumut susoqartoruna, uinngiarsullaqqittoruunikuugaluarpunga. Aha, uanni ilikkarsimassavara. Qaa, ilumoortumik iluatsittuaannaraluarpara, ajussusia, aa. Ai, Carsten, qaagit. Allanik ujaasisaq ilitsersuunneqarniassuugut. Aap, uanga aatsaat taama uinngiarsornerlutsigisumik tusarunga. Nii, nammineq kakkannerusoralutit. Aa, torraasa, seqqallittaaq Maajun. Aluu, Bossi, Bossi. Immaqalia uffa Carstenilu uinngiarsornissatsinnik ilinniartissinnaaruttoritsigut. Uanga imaattaarama. Taavalu Carsten uinngiarsoraangami imaattarluni. Qanuuneq nipeqarluni. Taavalu qitserartaasarluni. Ai, naamik. Kisianni soorlu uanga iluatsinngujuuleriga. Bossi, tusaassavat? Carsten, allaanngippat qiserneq seqqalitaat. Ai, Bobby taamatorluinnaqarpoq. Kisianni qivi, uanga uinngiarsorsinnaanngikkaluarlunga siggarsinnaavunga. Taanna aamma torrannerukuluarpoq. Ilumut. Aap. Bossi, taavami uanga siggartartalerusunneruvunga. Ilaa. Aap, tassa aallaqqaammut inussat marluk oqummiiteriarlugit. Kukilluunniit tasorlaat. Aappi. Imatut. Aap, taava oqqat utertigimeriarlugu pisinnaasannguit tamaasa pussaatit. Gitte misilerivoq. Gitte soorujorooq. Aa, nalunartigisoq. Qaa, taanna nalunanngitsigisoq. Naa! Naa! Unigit, Bossi, nipangeqit, taama nipaavakaatigisoq. Suu, uangattaaq tusarnerinngilaa, aamma nuannaarnissamik nipituallaaqaaq. Uagut una Gittelu tusarnersumik uinngiarsortalerusuttugut. Aap, ilumut. Taanna paasiinnassavat. Aa, kisianni uanga tassa taamaallaat torrattumik siggarsinnaavunga. Aa, Carsten, qaaniarit, allamik misilissaagut. Tusaariarsiuk. Haja. Taavami sussaata, Gitte? Ikinngutigiit illutsinni ataasinnguamilluunniit uinngiarsortartoqanngilagut. Uinngiarsortartoqanngilaq. Uinngiarsorsinnaagaluarpunga. Taassuminnga qanermik. Takoqqaarusuppara upperilersitsinnagu. Ilahi, narasaq uinngiarsorsinnaasoq. Kukuk. Unami suna? Tai. Taa. Naatsu unya uingiarsorsinnaanngitsuat. Naa. Tai. Kisianni. Kaa. Qanoruna iliorpit, prinsi? Aap. Paaserusuipparsiat. Aap, paaserusuikkaluarparput. Prinsi, ilinniartissinnaaruttoritigut. Taamaanngippat nuannaaraangat susarnissaq naluivipparput. Aap. Aappi, tassa sapinngisannguarsi tamaat qarlusi. Aap. Inngiisseriarlugit sallaatsuarannguamik supuulaaginnassavasi. Aap, taava oqarsi arlaannut inissiniarsaarsuarsi uinngialititsilernissaasi tungaanut. Iluatsippara! Tusaavisiuk, iluatsippara! Iluatsippara, iluatsippara! Aap, tusaavara, Carsten. Kaa, torraasutit. Aap, tassa taamaallaat sungiusarani. Taamaalillutik kakkatsissaqqaarput. Aap, taavami uinngiarsornermik sungiusaatigaluta naggasiisa. Aap, qaa. Qaa. Pilluarnaqaaq nuannaarluni uinngiarsorluni. Aap, kisianni nalunarpoq. Aap, taamaappoq ilikkarlugu uinngiarsorneq. Qaa, siggukkut. Tassani nalunarunarpoq. Aap. Sigguutit siumorteriarlugit. Imatut. Supuulaaginnarlutit. Sigguutit supoortilaaginnarlugit uinngiarsussaatit. Uinngiarsorluni. Uinngiarsorulaarluni. Uinngiarsorluni torranneruvoq siggarnerminngaanniit. Ilumoorputit, Carsten. Takussavarput kina nipitunerpaarpaarpaarpaarpaamik nilliasinnaanersoq. Piareerpisi? En, to, tre. Ajunnginniarisi! Malu illit uinngiarsorsinnaavit? Imaluunniit naanipiluallaassaaq. Aa, okay. Aa, siggarsinnaavutit aamma. Oh. Kaju illimmi. Aa, naa. Uanga siggarsinnaavunga aamma. Ima. Taa, ala. Iluatsingajaaq. Ataagana iluatsingajakkaluaq. Ila. Sapinngiliuk? Oqartarpunga sapernagu. Taamaasarpunga. Aa, una. Kisianni uinngiarsorsinnaasarpunga. Immaqa ila Carstenip ilinniartissinnaagaluarpaa. Aa, imaatullu, siggukka. Aa, iluatsippaa. Tassa. Ilissi immaqa meeqqat, ilissi aamma sapinngilarsi, uinngiarsorsinnaallusi. Ila. Immaqa imaassinnaavoq. Ila, uanga siggartaleqqaarama imaappunga. Ilumut. Ila silammoortara. Nå. Sivitikkullias Carstenilu. Siggarfik. Kaju. Siggarsinnaannginnami uninngarujoorpoq. Ila. Imaalluni. Aja. Ajoo, siggarsinnaanngilaq. Nå, meeqqat, takujumaarpugut. Takujumaarpugut. Bye.